Molate ma di tuhata. Nung ajib tu pabe di mulana ju paditikina di obason. Naikon tomon nami mahamuna tong. Tupo guni inganan nanang ulota dia pakita sadarion na kuho basihami. Di sialani amang disok kami pemuruan muna. Ngara debe naloman-loman muhamuna. Amang pate nami. Gabi. Asa hutau muhami mah hula-hula nami rajai hula-hulai. Tutupoguni ingananoni naruhan nami bedang mama godang panomonomoni. Gabi. Situasi do tepat. Horas ma dihamu saluhut na raja di hula-hula nami. Oras samang bal. Molate ma di debata perdengan basai ala asi do tolong ni rohana do ngatuk kipasita saat ditongan ni pogu ni ulau tadi pada ditikyon. Mari hitai raja nami raja ni hula-hula. Ulau na mga duti hupasah tabi ma tuhamu raja nami. Buti ma. Maulate madihamu saluhut namang baru nami na baru nami. Dinaong sikop tutuhita marliat di pogo ni alamanon. Songod dalan ni tangyang ta. Liak matapang gabian liak perhorasan dihita na marahamarang ginilamang uluot yan akota do parumeta.